para ano. Minutes, 3 minutes. Ready, guys? Mas ng Eva ng kay Maki. 91. 81 sa akin. Sinuotan ko ng ano, amulet. Tinatao eh. Wala mo kalaro dyan. Chat ka nga, Gok. Nagchat pa. Yan, nababasa pa, bis. Nababasa pa, pero wala ka na dito sa mapa eh. Huwag ka muna magre-recon. Mamaya. Wag ka lang gagalaw, boy. Hindi, nababasa pa yung chat mo eh. Hirap mag-reg bis. Bilang. Nababasa pa yung chat mo eh. Hindi pa DC yan. Nababasa pa namin eh. Ba't ganyan namin mo, baby? Co-is-playing. Bakit? Pusit ka. Start na. Gok, start na. Tara, join battle, bes. Okay, welcome, Bluey. Dito ka sa amin, Bluey. Alam namin, andito ka. Habulin mo kami. Okay, pre. Asa kayo, pre? Sa unahan. Nixie, dito, Nixie, para may-BL ka. Okay, galaw. Nadisisibog ako eh. Okay, dito lang. Habal ka na lang, Gok ah, kung wala ka pa dito ah. Tara, kill na tayo, Maki. Tara, makro. Makro, tara, unahan na natin, pre. Makro. So, ready, chain, up. Ready, combo, up. Ay, hindi na nagpapats yan. Makro. Pabihin nga kami, Madam Milda, para abot namin chain. Tara. Dito. Dito yung king. Oh. Ready, chain up. Ready, combo, up. Ay, gago. Tumira pa kasi yung ano. Dito lang, miss tayo dito, bis. Miss tayo. Ay, wala. Baby, meron ka? Wala ako, bis eh. Tara.
Hop, madami. Balik base. 4. Nakara, baba tayo, boy. Kid, sabi ko sa'yo, kid, sa ibang kabilang kulay ka, bis, eh. Ito, Makio. Ready. Chain. Up. Ito pa, yung grind, oh. Ready. 1. Itong grind, oh. Ready. 1. Up. Ito, ready. Oh, nareso. Wait lang. Elis lang. Okay, oh, takbo mo. Sige, kakansilin ko na lang to, Maki. Takbo mo lang. Okay, takbo mo lang. Sacrifice na yun. Okay, base. Saka na, Gok. Wala. Hindi mapasok, boy. Hindi ka napasok, Gok. Huy, tagot. Ano mo? Wala. Wait, man. Pa-call na. Ito, Open na. ready. Ito, Maki. Chain up. Hindi naman nagpapats yan, Maki. DOD mo na lang, oh. Pabiyay ako, be. Pabiyay. Hindi namin nabot. Ito ba, patayin ulit natin to, pre. Sayang to. Okay, ready, chain up. Kinombo mo na. Patay mo na. Tara. Tagal bugo. Grabe ka. Gamit mo na tayo, bis. Ito. Ready, combo. Ito, Maki. Combo. Up. Ready mo lang yan. Gagod, dadamot. Pinatay pa nila. Ano, Maki? Ito, ready, chain up. Ito, Da Vinci muna, boy. Da Vinci. Wag, madami. Ready. 1, up. Da Vinci. Ay, ready, chain up. Jalo. Ready, combo. DOD mo na lang, bis. Tara, makara. Tras, pre. Wala. Okay, banda, men. Dito, babalik kami base. Sige. Labas ka kaliwa. Kaliwa. Putas. Ano to? Dito lang. Ito, ina, nag-i-slide. Okay, tara. Labas na. tayo, eh. Okay, ako na lang maghanap ng... Wala na daw, BA. Pa-BA daw, bis. Habol nyo na lang. Ito, angat, Maki. Ako na maghanap ng kalaban. Ready, combo up. Di na ako tatalon, ha. Ito ba, ready, chain up. Tara, baba. Makaro. Ito. Ready, combo. Up. Ready, chain up. Nice one. Napatay ko na isa. Makaro lang muna. Pabiyayin mo na kami, boy, ah. Itong grind, patay mo muna to, bis, oh. Itong grind, oh. Makaro, tara, sa portal, oh. Itong Itachi, pre, oh. Ready, combo. Up. Ready na, pre, ah. Ready. 1. Up. Yung bototoy, pre, ah. Ready. Yung RA, men. Up. Totoo RA. Up, ah, ready. Hindi kabot yan. Dex type, ready, combo. Up. Napatay na yun. Ready, chain. Up. Ready. 1. Up. Ito pa, ready, combo. Dito, combo. Up. Kasama natin sa kulay yung STG. Oo. Sablo tayo. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Si Maymay, oh. Hindi na ako tatalon, pre. Makro. Paribihin nga kami, bet. Daming pagkain dito, pre. Ano yung nare-reso nila, oh. Tara. Ito, ready. Combo. Up yung Ellie. Wala pa. Ready. 1. Up. Cancelin na. Kaysa natin. Ina mo. Hindi na kaysa yung STG. Abot na yun, eh. Tara, kabila, pre. Ito, ready. Combo. Up. RA. Wala, makro. Ito, ready. Chain. Yung mga Up. pura to. Ready. Combo. Up. Ayun, patay. Ready. 1. Up. Si Butotoy. May best. Ito. Ready, combo. Up. Ay, hindi na Patay na. patay. May pinatay na Nix. Tara, yung Itachi, pre. Yung Itachi. Ito, ready.
Tara, combo. Up. Hindi na ako tatalon, pre, ha? Makro. Emit tayo dito, bes. Okay, namang tayo sa STG dyan, pre. Tara, makro. Emit, bes. Emit. Ready, chain up. Nice one. Ito ba, ready, one up. Patay na yan. Ready, combo. Up. Next type nga pala to. Patalon ako dyan. Patay ka na. Patalon ako dyan. Next type, eh. Wala pa, multo pa to, ah. Tara, bante dito, itong MF, oh. MF NCS. Dito, lipat sila sa kabila, oh. So, ito mga kayo, ready combo. Up sa Ellie. Hindi na ako tatalon. One. Ready, ito pa, oh. Abot natin to, pre. Loko to, ah. Loko to. Gago. Ayan, ready, chain. Chain. Up. Gago, wala akong MH, boy. Wait lang. Wala akong light speed. Tara, kabila tayo, pre. Kabila tayo. Laruin natin kabila. Tara. Ito, ready. One. Ready, combo. Up. May na-portal men, ha? Ready. One. Sino. ubos na. Ito, ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Kaya Tachi, ah. Ready. Makro. Baba. Ready. Ito, combo. Up. Ready. Chain. Tara. Ito pa, oh. Chain. Hindi. Di abot to. Slow ko lang. Ready. Combo. Up. This one. Dito lang. Wait lang, pre. Ito pa. May patay mo. Hindi na po. Ay, gago. Naro. Assault to pa. Tara, makro. Sige. Oh, balik. Dito ulit, boy. Ito, ready. Combo. Wala na. Ito. Wala na, boy. Nababaliw, bis. Slow mo yan. Abot yan. Chain up. Nire-reso sa reso nila. Makro. Papakota tong mga to, hindi kumota na muna tayo sa kanila, pre. Ito, ready. Combo. Up. Kay Nuts, ha. Hindi na ako tatalon, pre, ha. Ayun, patay yung dalawa. Makro. Yung bototoy pa dito, pre. Abot ang chain natin to. Ito. Ito, ready. Chain up. Ready, one. Up. Ayun, patay ka na. Ito, isa pa, ready. Combo. Up. Hindi na ako tatalon, pre, ha. Ito, yung nuts. Ready, chain up. Patay ka. Oh, balik. Op. Gago. Patay mo. Kalaban. Kabalan. Takbo pa baba, base. Takbo ka baba. Inaabot ako. Ina mo, nabigla ako dun, ha. Ikot na Inabot pala. Sige, nandito pa sa amin si Madam Hilda. Sige, sama kayo ni Baby Bes. Sabol kayo sa amin. Green yung baba, ah. Papagreen kami, Bes. Agring kami. Sige. Okay, papagreen kami. Bes. Akro, kaliwa. Ito naman tayo kay Lamiyok. Ayan. Wala. Clear, Maki. Clear. Remit tayo, boy. Compress. Ipiyo ka na. Isi kita, Gok. Yan. Para may pang front ka. Tara, Makro. Okay, Makro lang, pre. Hanap akong kalaban. Okay, sunod lang sa Makro, bes. Baba tayo, pre. Baba tayo. Kaliwa. Paldo pala kaibigan ko. 26, ah. Zero death. Hype na yan. Papa 100 na. Dito lang. Papa 100 namin yan, pre. Tara, balik tayo, bes, ha. Remit siya. Tara. Hop, wag dyan. Okay, miss ka, madam. Tara, kanan tayo, pre. Ay, balik, kaliwa. Bumalik si Kobe. Oh, ready. Ito, chain up. Ready. One. Wala na, patay na. Ito, yung Kero. Ready, DOD up. Sabi ko na nga ba, kay Case yung Ready, slow. Gago, nakadayin na, bis. Ay, wala, hindi nagpapat pa, Hindi ko na kinancel ko na. Gago, sasama yung, Kobe, bis. Ganyan lang din ginagawa niyan dito, eh. Running MH na lang kami, bis, ha. Hanap lang ang kalaban. Itong Elio, dead, ready, combo, up. Hindi na ako tatalon, pre, ha. One. MH tayo, bis. Bes, nasa PF na lang yung Aba. ano ko. Ready, chain up. Ayan.
Ito ba? Ito pa. Nasaan bes? Tandaanan niya na lang sa PF. Ready, combo. Up. Hindi na ako tatalon niya, Maki, ah. Sige, Teka. daan natin PF, boy. Tara. Utang ito, 2 deaths na yung STG base. Nakaka 18 kills pa lang siya. Lamang si Maki 12. Eh, yung grind, oh. Patay, eh. Hop. Takbo lang, atak. Takbo lang, pre. Takbo lang. Sige, sacrifice na yung si Madam Hilda base. Takbo lang tayo. Ay, gago na DC si baby. Shit. Okay, takbo ka lang, Madam Hilda. Takbo ka lang. Okay, nabuhay si Madam Hilda base. Nabuhay si Madam Hilda base. Ang ina. Binega. Sabagay, mas maganda mo yung bihig eh. Oo, Dadalawa lang kayo, nagpapabili mo kami. Ito yung Elio. Tara, ito, ready combo. Up. Si Maki pala to. Hindi na ako tatalon guys, ha. Ready. Makaro. Ito po. Sa taas, oh. Tong ina mo, tumakbo, boy. Ang dami, Maki. Takbo mo. Hindi ko nakita yun, bis. Saan kayo? Wait lang, baby, namatay ako. Diyan ka lang muna sa base. Galaw-galaw ka lang. Naamol ako. Okay, galaw-galaw ka lang dyan. Si Maki. Andiyan kayo sa base nila, base. Pasok kayo. Makapasok ba kayo? Ah, sige, tara, pasok tayo red, base. Pasok tayo red. Pasok tayo red. Bababa tayo, pre. Pa-PF pa. 3. Pa-BA kami, base, ha. Pa-PF tayo. Okay, pahabol na lang kaming BA yung dalawa ni Maki, ha. Si Bugok wag na para pang-dive din. Lagi din ako i-BM Oh. yun. Okay, patay mo na yung Maki. Makro. Hindi rin ako nawawalan ng BM. Minsan may iyo pa nga eh. Kawawa. Sige, wala tayong PL. Wait lang, wala kami Benta. BLs. Ben tayo dyan. Tara. Kanan, pre. Kanan. Tingin tayo sa sulok, pre. Wait lang, wala tayong image pala, boy. Wala tayong image. Mawalan Galing tayo. talaga ni Tala Kupal, no? Galing talaga kumies, no? Tara. Ayun, ang dami. Silip lang, sulok. Wala. Balik. Tala. Ayun, gumuguhit siya. Sana isang makapal yan, eh. Oh. Sa manipis, tangin hindi makakill yan, eh. Ito, yung grind, pre, oh. Ready. Patay mo na, Maki. Tara. Sige, ako lang maghanap ng kalaban base. Diretso lang. Oh, nandyan sila. Wag na dyan. Bigyan mo na sa kanila yan, pre. Madadamay pa tayo dyan. Saan pa si Espo? Doon tayo sa kabila. Pag green. Thank Ito, you. sige grind, oh. Okay, patay mo. Hitable. Yung Wise, oh. Lumipat si Gio. Gago, nag-change name ng Wise. Lumipat sa Chaos ang puta. Iyo ba yun? Si Gio yun. Base nila to, di ba? Yung lab to. To, chain up. One. Tara, pasok tayo. Hop, wag. Balik tayo, pre. Sige, pitik niya na, bes. Daming deaths nung ano, STG. Makro. Ito, ready chain up. Pinats. Ready combo. Up. Canceling kita. Hindi na ako tatalon, pre, ah. Ay, nakuha One. ko pa. Ready, Ayun. chain. Up. Dalawa. Wag. Dito lang. Slow ko lang muna to. Ready, combo. Up. Hindi na ako tatalon, Maki, ah. One. Ito pa. Likod. Ito na yung ride do, bes. Grind. Ito, ready, chain. Up. Broto. Malambot lang yung sinat, boy. Wag. Ito, ready, combo. Up. Hindi ako tatalon, Maki. Di mo na lang. Pinatay. Gago. Hindi ko pala nakapag-starfall doon. Okay, ready, chain. Up. Abot natin to, pre. Abot ng chain natin yan.
Malambot lang yan eh. Mawala naman pang axe yan eh. Gag, madami pre, madami. Yamo, nilapa si STG base. Yamo. Nilapa si STG doon. Huwag natin tulungan. Ito, yung dami yan already, chain. Gago, hindi nila ay, hindi pinatay nila, boy. Pinatay nila. 6 na yung death ng STG, gago. Chat ko nga yung Nimrod, ina. Si Maro yung gumagamit ng STG. Diretso ko naman, no? Oo, kalabo ko sa MMR. Kaaway nila ngayon sa B3 yan eh. Sila mo Ms tayo. Oo, gagi. Nag-PM nga sa akin yan, nagpapatulong doon sa B3. Kulpin daw si Maro. Timbre ako si Maro may gamit ng STG. Para tawan nila sa war. Pabi nga ako, baby. Baba tayo, bes. Baba tayo. Ito mo ng rev. In type pa to. Nasa PF yung Nimrod ah. Sige, bes. Galit na galit si Konyan nakaraan yung pangalan nito. Up. Pwede na, Maki. Hindi na ako tatalon, ha? Si Ray pa, ay, nakuha ko pa. Sinuntok. Ayop. Okay lang. Hindi pa rin nagpapats yun. Kaya na ni Maki yan. Iyaro assault ko lang, boy. Okay, patay mo to. Maki. Wala pa. Multo pa. Okay, patay mo na. Ayan. Patay mo na. Tara. Dex pala yan? Ay, meet ko na tayo. Oh, dex type, boy. Dex type. May in-type ka niyan. May dex type ka. May brawler. Makara. Baba tayo, pre. Baba tayo. Hindi to si Kid eh. Wala, LS mo na. Nawala si Kid. Tara. Wala. Clear. Nandyan clashing boy. Balik tayo. Ay, dito nga tayo sa base. Pa-base natin. Baka may nagdadami na naman dito sa base natin. Akro. MH tayo pre. LS. MH. Wait lang, nawala si Maki. Balik tayo. Nawala siya. MH. Bago. Magpapatay doon sa STG bis. Akro. Walang tao sa base natin. Kanan tayo pre. Kanan. Tikbakal tayo. May CS pa kayo, men? Meron. Wait lang. Tapos na magpakota yung mga burat. Tara, 3, 200 ka lang. Baba tayo, bisa. Baba tayo. Oh, yung Lin. Ini si baby. Galit kay baby yan. Iyak. Rush talk ni baby. Tanga. Nag-chat sa messenger ko. Sino may gamit tong FS? Oh, gagi. Ito yung red do. Ready, combo. Up. Yan. Okay, di na ako tatalon, bes. Rush talk ni baby yan. Napa-PM sa messenger ko. Pabi nga, madam. Oh, gago. Tinanong sino daw may gamit ng baby na ano. Sige, takbo mo lang, Maki. Takbo mo lang. Buti wala akong Takbo mo BA. lang muna. Ito, ready, combo. Up. Gago, mali. Sa akin yata. Ready, change. Up. Yun. Hindi naman pala nagpapatsit. Buti na ako. Hindi ko na right click. Pabi ako, bes. 8, Buti na upper job ko. 7, 6, 5, 4, Upper job ko muna. 3, 2, ready, combo. Up. Yan. Wag na. Hindi na nagpapatsin, boy. Sa akin Yan na. pababagsak yan eh. Okay. Hanap tayo. Gago, ang daming death ng STG, gago. Nahabol ng Nimrod, boy. 8 na, oh. Dito lang. LS. Bakit wala pang deaths, gagi. Kaliwa, bes. Kaliwa. Yun na lang multo yata, boy. Palo si Tala. Wala tayo, miss. Kaya malakas naman talaga pumer's target niya si Tale. Kaso nagugulangan lang ni Maki. Magaling mag-brawler si Tala. Nagugulangan ni Maki yan eh. Wala. Nawala yung ano boy. Base pa nila to. Base natin to, no? Balik tayo. Base wala natin to.
Bata po Yung siya. gago, patay yung deck. Tangina, tambak yung deck sa Res 1 kay Nixie, oh. Tangina, iba talaga pag bading. Dito, Maki, dito Maki. Ba't din? Galing talaga mag-EPS. Kupal! Joke lang, Nix. Mga karabes. Sundo tayo dito, pre. Kamot natin to eh. On chain. Ready. Wag yan. Ito. RAO ready. Chain up. Wala na. Itong KO. Chain. 1. Up. Lalabas na yun yun. Makaro, patay yan. Base. Ito. Chain up. Ito, stripe. Ready. Oh, baba muna tayo, base. Baba muna tayo. May ipit tayo, pre. May ipit tayo. May STG doon. Nandun. Mamamatay na naman yung pre. Dumaan na naman sa mga digmaan. Oh, gago. Nakapatay si gago. Makaro. Asan na yung grind? MS, baby. Namatay si Madam Hilda. Wait lang. Wala na tayong PU. Gago. Wala na akong PU, Maki. Marami pa ako dito, men. Drop ko na lang, base. Drop ko. Paubos na. Hindi, mga Gago. Naka-alternate. Ay, naka-alternate ba? Nakabak yun, no? Okay na yun. I-drop nyo na lang ni Maki. Sige lang, okay lang yun. Ito yung dam yan, no? Ready. Okay. Ito puts dim, maro eh. Ready. Wala pa. Ready lang. Ready chain. Up. Mababa naman HP na eh. Mababa HP niyan. 1616 yung buhay. Bawas namin ni Maki. Okay, pabigay ulit kami, bes, ah. Ayun, paisi daw. Ayun na. Ayun, na-raise ulit ni baby boy. Pabigay kami, baby. Pabigay kami. Wala pa, multo pa. Ready lang. Ready, chain up. At, ay, gago sa akin napunta. Tara, mga karabes. Ito, ready, combo. Up. Hindi na ako tatalong dyan, bes, ah. Yun ata yung int eh, no? Hindi, dex type din yan, bes. Kaso, sync naman din yung combo ni Maki. Nire-raise ulit. Mga karo. Balik tayo, pre. Bilangan lang muna natin to. Gago! Amin na yan! Pokingin na nyo. Ready. Combo. Up. Okay. Hindi na tatalon na ako. Sync yan. Tara, balik. Image tayo dito, bes. Tara, ikot tayo. Ano mo, 49-0 na, pre. 43-9 yung STG, oh. Paano kaya nag-200 yan? No? O kaya kahit 150 lang. Zero death. Biyak siguro, hayop. Tak talaga yan, boy. Ito mo, pansin mo pag lumalapit yung MMR, boy. Lahat ng kagil niya. Ang dami kasi nila eh. Kaya may gagalaw sa kanila eh. Sa atin, sariling sikap eh. Baba tayo, boy. Nawala yung grind, ah. Miss Bes, ah. Tagok. Naupas ako. Ina mo. Hayop. Ina mo. Alak pa. Nagiinom na naman to. Tututpik ako eh. Tangina. Kain ko lang kasi, men. Okay. Tangina, solve. Kaya pala hindi ka agad nakalagin ng puta. Makain ako eh. Hayop. Wow. Sa'yo, boy. Gugutom na ako. Wala. Alanganin tayo dyan. Tara, ikutan natin, pre. May mga babalik dito yan, bes. Sasagasaan nila yan, eh. Nipis ng chaos, oh. RBB. No? Ay, potang ina mo, Mart. Iipitin nila. Ay, Mart. Amin na yan. Ito, Alta already chain up. Yun. Ready, one up. Ito. Patayan, base. Oh, compress. Wait lang. May mga pabalik pa dyan. Tara, bunin natin tamaki. Emit lang, base. Emit lang. Tara. Abot to ulit. Ready. Chain. Up. Patay ka. Dito lang. Easy ko lang si Madam Hilda. Wait lang. Tara, tragala tayo, base. Pabiulit, base, ha. Pag inabot, pabiulit, ha. Tara nga, pre. Wag dyan, ha. Mahipit tayo dito, pre, ha. Diretso tayo. Ito, wag muna. Kaliwat kanan, pre. Kaliwat kanan. Makaro ko nga, pre. Parang Dito. trip Mas ko, maganda eh. dito. Ito. Parang trip ko, to, eh. Yan. Wag muna, pre. Wag muna. Kita Wala akong tayo. BMN ha. Kakansilin ko doon. Tapos, Wag, tara. Gumalaw. Naglasing, tara. Ready, combo.
Up. Atras after combo, Maki, ah. Atras, ah. Atras. Sagad mo. Sagad mo muna. Sagad mo muna. Harap yan, eh. Harap yan. Tara, itong Burato, ready chain. Up. Walang BA. Nice one. Dito lang, pre. Diskarte lang. Tara, balik tayo, pre. Balik tayo. Isa pa. Makasi ko. Ready, combo. Ay, makasi ko. Up. Okay, DDOD ako, pre, ah. Okay. ready. Yun! Tara, makro. Itong Burat, pre. Balik, Maki. Ito, ready chain. Chain. Up. Abot natin itong dalawa, eh. Patay na yan. Nice one. Emis tayo, bes, ah. Emis tayo. Itong Scar, oh, ready. Malambot lang to, emis mo, baby. Ready, chain. Makasi ko. Ayan, patay na yan. Ready, combo. Ay, Up. nabuhay. Hindi na ako tatalon, pre, ah. Nice one. Makro lang. Malaki pala buhay nun, bes. May makro lang, ah. Ako yun eh. Hindi, may mataas level, bes. Marami ba? Marami. Ito, sudot. Wag. Nakaharap pa, pre. Nakaharap pa. Wait lang, ah. Wait lang. Harap sa atin yan, pre. Yama STG, boy. STG, oh. Yama STG. Ayan, Yama STG. Tara. Ready, combo. Up. Atras, Maki, ah. Nice one. Nakapag-star pull ako doon. Takbo mo lang. Samahan niyo lang si Maki, bes, ah. Putang ina mo sa STG. Akala ko sa STG bumagsak yan, eh. Sige, diskarte ka, Maki. Ito yan. Red. Okay, papasok. Pasok tayo, Red, Madam Hilda. Tara, daanan lang namin ni Kwan. Sige. Nandito kami ni Madam Hilda. Okay, nandyan na rin yung KS, bes. Tara, gapang tayo, bes. Papiyo ako, pre, ah. Tara. Papiyo ako, pre. Tara, bababa muna tayo, boy. Makro muna. Emis tayo, baby. Meron ka. Makro pa, emis. Okay, Madam, pitik mo. Tara, baba tayo, bes. Pabiyayo ako, pre, ah. Pabiyayo ako, Madam. Thank you. Tama ka. Ito, chain up. Kogo nag-bop. Ito po, ready. Ito po, Ready, combo. Up. Tornado. Ganyan. Bagsak. Nalit yung star pull ko. Ito, nakadayo na to. Slow mo, Maki. Cripple ko. Ready, chain. Up. Ready, one. Up. Patay na yan, bes. Binayin na ni Madam Hilda. Wait lang, pre. Atras. Yaman si Noxy. Yan yung si Noxy, boy. Nakakro. Ano ba? Itong ina mo, 10 deaths na yung STG, oh. 100, tapos 49 lamang palang. Nakaka 20 MMR pa lang yung STG dito, boy. Tayo naka 150 may gitna. Ito, ready, chain. Up! Madami, bes. Madami. Tara, guild nga tayo, Maki. Bakal nga tayo. Tignan natin magka-classing. Buti na lang natin. Pre. Wait lang. Dalawang wave na yata, eh. Wait lang. Padaanin nyo yung Reapers, pre, ah. Sa atin tutok yan, eh. Tangay si Oble. Yaman. Tawid tayo, Maki. Makro. Makro ko. Ito, ready, combo. Mino. Up. Ang dalawa. Nice one. Makro. Sundot lang, pre. Makro lang. Nice one. Nice yun. Baba tayo, bis. Baba tayo. Dito lang. Tara, ikot tayo sa baba ulit, ha. Tara. Ikot tayo sa PF bay. Ay, STG. Tangina mo, daming alipores na rin ng STG, no? Dami na rin alipores na brawler, gago. Nag-BBA pa kayo. Hindi niya alam, nagpapa-BA tayo. Tara, ready, combo. Up. Wala na, boy. Limas na. Compress. Emis, bes. Okay, pitik mo, bes. Pitik mo. May emis naman si baby. Tara. Yun, atras. Bakal, boy. Bakal. Wala pa lang lagusan dyan, pre. Sorry. Okay, takbo mo lang. Tara, ready, combo. Up. Oh, ino mo, sorry. Red chain up. Ready, one up. Isa pa, meron pa, Maki. Dikit ka sa akin. Dito, Makro. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Gago. Wala tipopo yun, pre. Chain up. Okay, skill na lang, pre. Lakas si Popo, Ganyan. ya. Okay, Makro. Sa kami, May men. miss ka next. Sa red. May miss kayo, bes. Pabihin nga, baby. Tara, pasok kayo ni Madam Hilda. Sorry, akin. Mali yan. Tara. Isi ko kayo, pre. Bababa tayo, bes. Bababa tayo.
Tara, baba tayo. Baba tayo. Nice BL. Okay na. May BL na, bis. Ito. Oh, marami. Wala akong BM ah. Sige lang, Tornado ko. sige, tornado mo. Tapos angat ka ulit, Ayun o. pre. Angat ka ulit. Okay, ayun na. Angat ka ulit. Ipitin lang Na natin, ako, pre. hayop. Okay, makro lang. Sige lang, harap lang yan. May ipit sila dyan, boy. Tara. Ayun na. Ready. Bakal Tara. May ipit yan. Ready combo. Up. Kumana na. Ready chain. Up. Ready one up. Oh, grabe dahil ng spicy cup. Tara, ready combo. Up. BGJ. Ready. One. Up. Oh, puta. Yun lang. Hindi na ako susugal sa ano. Diyan. Mali. Labis. Hindi abot ng slow natin yan. Combo lang talaga. Pero okay lang yun. Base. Makro. Base lang. MS boy. Drop ka piyo. Bills. Pero tao sa kaliwa boy. Tara. Ito kaliwa oh. Ready chain. Up. Mabigay kami base para abot Ready. Paboy mo lang. Combo. Up. Hindi na ako tatalon pre. Pabigay kami base. Ready. Chain. Up. Pabigay kami pre. Pabigay. Hindi pinabot base. Ready. One up. Oh, ina nakatakas pa. Pasok tayo green. Sayang base. Pasok green. Sayang. Ay gago. Takbo Maki. Takbo. Nandyan Nimrod. Puta. Mali. Dito lang. Bumaba na. Ay gago. Nakaguhit yung ano dun. STG. Ito. Naiwan pre. Oh, ready chain. Rabot na to. May BA na tayo. Ready chain. Chain. Up. Ambot na yan. Wala, nabuhay. Miss ka. Ready, combo. Up. 4-7 kita. Ayan, patay ka na, gago ka. Ina na. Labol. Wala pala tayong PU, gago. Nag-drop ka PU. Upper jab. Kaya pala hindi namatay sa chain. Ante ngayon multo. Kota na ako, men. Hindi na ako papatay. Kaya na bahala. Kailang. Balik. Babalik yan eh. Babalik dun yan eh. Yan na lang yata yung multo eh. Nagpapatay sa STG boy. Si Kid nawala eh. Pasok ng green Kid. Okay. Nagpapatay sa STG. Wala ba si Kid sa Discord? Dito Makarap eh. Babalik yun dun. Pinipid taga BL niya yun eh. Ang daming alipores ni Maro na yung mga kasama niya mag-farm sa B3. Ito, ready chain. Up. Diba? Abot yun eh. Abot yung pag naka-BA. Naka-chain eh, no? Chain. Diba? Ay, napapatay na STG yan eh. So, namatay na naman yung STG. Gago, kalungkutan. Dami niya ng dits. MS best Asan si baby? 4. Ayun. MS ka baby. Tama ba tayo miss? Yun lang. Maka 100 ka lang dyan mahigit eh. 150 ganun. No? Wala Kasi kasing hirap ganong... pag sinaal tayo sa Wala kasing ba't CWLS. ganun? Walang ganong kon dito. Tawag nun? Multo. Kaya nga pag tayo nasa red nun. Ito ready chain. Ay hindi ka to ready combo up. Hindi nakatatalon pre Nice one. Pala eh. Tara. MS. Nung nakaraan, daming multo dito, no? Kung ito dami niyang alipores 3, 4. Ito, mga RA ito. Ready combo. Up. This one. Ito lang, baka malilikuran tayo boy. Huwag kayong overextend best. Lalabas ako. Maiiwan na naman kayo mga FS. Nakakarap pre. Nakakarap ba tayo best? Nakakarap. Nasa red.
Dito. Ready, chain. Ay, sayang. Wala na. I-remit ko na tayo. Nakabang na yun. Tara, Maki. Kilid lang, ah. Kaliwa. Ready, combo. Up. Ready, macro. Chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Oh, macro. Pakuha si Maki dito, chain. Macro. Okay, dito lang. Si baby naliligaw. Si baby hindi alam kung nasan tayo. Dito lang. Kabi ulit kami, bes, ah. Up, wait lang. Padaanin nyo. Tara, 3 ito. Tara, likod tayo, bes. Ready, chain. Up. Eh, no. Ready, combo. Up. Up. Ready, 1. Up. Up. Ready, slow. Up. Ah, makro. Ito nakadami dun, min eh. Oh, dati din na ako nag-DOD. Sa akin napunta. Tara, makro. Oh, ready. Itong ino mo. Ito ka. Tapos ko ba, inaantok eh, no? Ito, ready combo. Ano? Up. Tatalon ako dito, Dex type to eh. Ay, Tatalon ako dyan. Makunat yan eh. Kaso walang makunat sa amin dalawa. Napper job ko yun eh. Kaya nga, matigas yun, bis. Silip muna tayo dito, pre, sa portal. Baba, bis. May badge si Burnek ah. Si Burnek, men. Kaya nga, ilang yan eh. Puro sa multo lang yun. Normal to lang. Kaya Isa nagtatap kasi siya, boy. Di ba, pag nasa top, may medal. 2 medal din yan. Alam mo naman, farmer yan. Tara, bis. Tara. Kanan, pre. Kanan. Dito lang ulit yan. Okay. Ito, chain. Up. Ready. Combo. Up. Hindi na ako tatalon, pre, ah. Diretso dito. Ay, gago. Isa pa. Wait lang. Ready. Pakasi ko. Combo. Up. Atras na. Wag na. Okay, takbo lang, boy. Takbo lang, pre. Takbo lang. Habol yan. Tara, harap. Ready. Macro. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready. Alam mo, ha? 1. Ito yung sinasabi ko. Atras. Yapo sila. Elis lang. Emis tara. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Sige, Pebes. Nice. Gago, nakaliban si Maki. Yun lang. Gago, ubos yung chaos, pre. Nakaliban si Maki. Pasok ka red, Bes. Pasok kayo red. Ready, combo. Up. Tara, go. Go. Makasi mo. Okay. Red. Wait lang. Galaw tayo, Maki. Galaw tayo. Makro. Wait lang, ah. Pabihay nga kami, Bes. Ay, nakabihay ka na ba? Hindi pa. Wag tayo magpabihay, boy. Tara, baba tayo. Ako ba, umi? Wag. Ako na. Tara. Anong party lang yun? Sa party lang. Tara, ready, chain up. Nice Ito. one. Okay. Tara. Hindi ako nakabihay. Palag to. Oo. Tatakbo to, pre. Tara. Ang lukad siya. Tara, ready, combo. Up. Ito. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Sige. Diskarte ka, Maki. Okay, diskarte ka. Sige, pumapatay ka dyan, ah. Ito po, nasa kanila yung SIM. Ano kunot nung SIM, gago. Tigas. Makro. Wait lang, namatay yata si Madam Hilda. Wait lang, sadaya si Madam Hilda, bis. May beer ka naman? Wala pa. Pabihay nga kami, bis. Pabihay. Merong brawler din sa macro. Macro ko. Ito, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Nice one. Okay, resin nyo ulit. Andiyan pala kayo? Uy, asan na kayo, boy? Okay, mas sumunod kayo dun, bis.
Sinundo nga namin Naligaw si ako. Madam Hilda eh. Sinundo nga namin. Kala ko Sinundo nga sarili. namin si Madam Hilda eh. Ayan, may bell ka na. Meron. Nabiel mo ako kanina, gagi. Tara lang. Tara, pared tayo. Pared tayo. Ito. Sayang, hindi ko nakikita yun. Emit muna tayo, bis. Okay, dadami na multo na ito, pre. Patapos to eh. Tara, pag-green tayo, pre. Emits compress, compress. Emits mo, madam. Tara. Pag-green tayo. Dadami na multo na ito, pre. Patapos to eh. May 71 kills yung STG, oh. Nang ina. 7, 14, 21, minus 150. Kala ilan lang na MMR niyan. Kanang. May multo tong hinahabol to si Mihawk eh. Up, ready, combo. Up. Ready, 1. Gago, nice one. Naka-BA kasi si Maki, no? Kaya kayang-kaya, no? Nag-alangan sila, boy. Kala nila hindi naka-BA dahil na hindi nag-skill. Nag-alangan ng mga ulaga. Dito lang. Wag. Baba tayo, pre. Baba. Ay, kaliwa. Kaliwa. Ay, nababawasan yung buhay ni Nixie, oh. Elis, Maki. Nasa baba. Nag-classing. Elis. Tara, takbo na. Karon. Takbo na. Nakita ko nagbubulto dito eh. To, ready, combo. Up. Okay, ready, 1. Up. O, di ba? Sabi sa'yo, may nakita ko nagbubulto dito eh. Okay, 8, 7, 6. Pabigay kami ba? 5, 4, 3, 2, ready, chain. Up. Gago na makakasi ni Lawrence. Tara. Tara, kabila. Ito yung RAO ready. Tara, Maki. Ready. Combo. Up. Hindi na ako tatalon, pre. Up. Balik. Takbo lang. Takbo mo lang, Maki. Takbo mo lang, ha. Takbo mo lang sa bakal. Sige, takbo mo sa bakal. Takbo sa bakal. Angat. Sige, dito lang. Elis na kayo. Tara, ikot-ikutan natin. Bakit? Pwede naman lumikot eh. Bakit? Bawal ba? Oh, tara. Gago ba kayo? Ito, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ito, nakuha ko. Makaro. Kabila, bis. Marami nang nagmumulto, pre. Ay, nang nagmumulto dyan. Nasa bakal. Okay, makro. Wala na, bis. Wala na tayo makita. Okay na yun. Nice G na yun, bis. Nice G. Ganda. Konti yung ano. 26 yung kaibigan ko, ah.